ikatu hag̃uáicha ñahenduka peẽme ñe'ẽpoty guarani ñe'ẽme. Che che réra David Galeano ha ame'ẽ che aguyje José Monim omba'apo mbaretéva hína ko Capel-pe ikatu hag̃uáicha ojehechauka umi aranduka, libro jaguerekóva ñane retãme, opaichagua. Péro oime hína hendie, oĩ avei chendie Sabina ha ome'ẽ peẽme peteĩ maitei horyvéva. Ha ahendukasévo che peẽme che rembiapo guarani ñe'ẽme. Ha pe ára añepyrũta peteĩ ojehecharamoitereívare. Ahahágui oĩ avei tapichakuéra he'i che ajépa iporãite osẽ porãite pio ndéve upéva. Ha ahendukávo peẽme aipota pende rupyty ko'ápe he'íva. Ko'ág̃a oñe'ẽ pe ára ha ára ñane ko'ẽ ajéva, ha pe jeipotavéva opavavetévape g̃uarã pe ko'ẽ porã. Upévare ambohérakuri Taneko'ẽ porãite, ha he'i péicha, Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ. Yvytu piro'y pytu tandaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahu iporã ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate yvága remomorãvo, eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite, eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita, upévareke akói nde rekópe taipoty, nde rekópe taipoty puka ha kyre'ỹ, upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe, ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi. Ha oimérõ kuehe py'arasy ndaho'i, epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e ne myangekóiva, embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Pe ha'e hína pe tenondeguáva, pe rehe añepyrũ ko ka'arúpe ko ñe'ẽpoty ñehenduka peẽme. Ha oĩ opaichagua. Sapy'ánte che ko'ẽ ha ou sapy'a che akãme umi mba'e ahaiséva rehegua. Ha ỹramo katu oĩ sapy'ánte ojeruréva chéve. Upépe aikéma heta tapére. Pe ára pyahu, péva pe che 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 py'ara'ãva, ha upéva rehe ápe ahenduka jeýta ambuévape, kóva héra ára pyahu. Ha he'i, Apáy ko'ẽ mboyvemi, añandu che resãi, apu'ã ha py'arorýpe asẽ ahuvaitĩ pe ára pyahu. Mbegue oñembojáva. Amo arambépe kuarahy osẽ, opu'ã, ojupi, omimbi ojajái, pu'aka meme, upévango hína ko arapy jára, ha ipytu'akúpe péina ombojeráma ára pyahumi. Ajapysaka, ajesareko, añandupaite tekove maymápe, avei opu'ãva omoñepyrũvo peteĩteĩ iguatamimi. Iko'ẽmbaitéma ha tekovekuéra taha'e ha'éva ñaimembajeýma ko ára pyahúpe peteĩ arave, ñambojoaju, ñambojoapy ñande rekovépe. Mbarete, pyapy, tory ha tekosãso jaipuruva'erã jaheka hag̃ua teko jojami ha tekokatu. Oñandivepáke jaguero'ayvu ko ára pyahu Ha katu avei umi naiko'ẽiva jopói toho tomoñepyrũ ambue guata ha upe oĩháme ñande ñandeháicha avei taivy'apavẽ. Pe ipahaitépe ajapo peteĩ mandu'a umi noĩvéimare, umi ojehekýimare, upévare he'i ko'ápe umi naiko'ẽiva japoi toho tomoñepyrũ ambue guata ha upe oĩháme ñandéicha avei taivy'apavẽ. Péva hi'ã opavavetépe ñande rupyty. Oĩ heta mba'e ikatúva peichahágui ñamoñe'ẽ, ikatúva rehe ñañe'ẽ ajépa. Ha ha'e haguéicha peẽme che ahecharamo pe ñande rekoha, ñande rekohápe oĩ hetaiterei mba'e iporãva. Heta jey oĩ tapichakuéra ikaiguéva, sapy'ánte iko'ẽ vaíva, noñeñandu porãiva. Ha che ha'e jepi opavavévape, ñamañákena pe ñande jerére jahecha umi mba'e porãita oĩva ha javy'a va'erã ñande ñaime hague rehe ko yvy ape ári, ñane resãima guive, jaguerekóma guive hi'upy'ami ha jaguerekóramo angirũ, jaguerekóramo ñande rogaygua, umívape ñamomba'eguasu va'erã. Kóva ko ahendukaséva peẽme ára rehegua jey, ambohéra ko'ẽ porãite. Kuarahy osẽma ha ohesapéma, yvága hovy, ára ipotĩ, hesakã asy, iporã omimbi, ndaijojahái, guyra purahéi omyenyhẽmba ha omohesãi ñane angami, ka'avo, yvyra ha yvotymimi ombohetia'e ha ombovy'a ñane korasõ. Péicha oñepyrũ ára pyahumi ko'ẽ porãitére. Ñande Ru Tupã ñanembojopói mba'e guasuetépe, hi'ãite maymáva jahechakuaa jaaguyjeme'ẽ Tupã rembiapo ha oñondivepa jaikopa vy'ápe ha jekupytýpe mborayhupópe jahasa porã ára porãite. Péa ha'e upéicharamo pe ára ñemomba'eguasu. Upe ára añepyrũkuri peẽme, amoñepyrũkuri peẽme ko ã che ñe'ẽpoty ahenduka amoñepyrũkuri pe taneko'ẽ porãite rehe. Ha areko ko'ápe peteĩ avei ikatúva peichahágui ombohetia'e tapichakuérape. Ha'e haguéicha peẽme ko'ág̃a ko mba'asy ruvicha ko pandemia ñande reko vaietéva ningo omokangy nombohetia'éi heta ñande rapichápe. Ha che ajerure opavavévape ñande retia'e hag̃ua jarekóve pu'aka oĩva ñande pype voi. Ha upévare chemandu'ávo ahai kóva ko hérava Epu'ãke. Ha España ñe'ẽme he'i Levántate. Oĩngo tapicha heta jey ho'áva ha imandu'áva imandu'ápe opyta umi je'a añoite. Ho'a hague oipapa ha ñembyasýpe oiko vaichánte oñeme'ẽva ndojeroviái ijehe, aichejárangagui henyhẽ. Avei oĩ tapicha hakate'ỹva ijehe, oipaparangue ije'a, oipapa ha omombe'u mboy jeýpa opu'ã. Ojeroviáva ijehe, oipurúva pu'aka ipype oguerekóva Tupãgui chupe oúva. Ndéke che angirũ, eiporavo ha eguata ipy'aguasúva rapére, eipaparangue nde je'a, eipapa ha emombe'u mboy jeýpa repu'ã. Péicha nembaretéta ha reikóta py'arory tetia'e ha tesãime. Péa upéicharamo hína pe levántate epu'ãke. Ha he'i ko'ápe ja'áramo, ani jaipapa mboýpa ja'a, jaipapa uvei mboy jeýpa ñapu'ã. Péina ko'ápe roime hína José Moni ndive ha ko'ápe kuarahy oike mbeguekatumi hína. Ko ka'aru jepe moho'ysã ojope pe kuarahy, ojope'imi hína ha ka'aru rérape ahai va'ekue kóva ko ko'ág̃a ahendukaséva peẽme. Ára ika'arúvo yvága hovy asy, amba'y, jata'y ha tajy oñemyatymói, yvotyeta ipotykuru ñande resa ombojegua, Guyramimi purahéi ñande apysa mbovy'a, yvytu katu oipeju ombopiro'y tekoha. Ajépango iporãite Tupã rembiapokue ñandéve oguerojeráva, vy'ápe jaiko hag̃ua, jepémo heta jey jahasa mba'e vaíre, jahechávo ã mba'e ñane'ã ombojajái ha torýgui omyenyhẽ maymave korasõmi. Péa ha'e haguéicha angete heta jey oĩ tapicha ndohechavéimava, ndojesarekovéimava pe ñande rekoháre. Oĩ heta sapy'ánte opu'ãva ha ha'e haguéicha peẽme ñembyasýpe, py'atytýipe oiko ha hesarái oĩha gueteri heta mba'e iporãva. Umi apytépe pe ára, umi yvotymimi, yvyramimi purahéi umíva heta tapicha nohenduvéima. Ha péape hi'ã va'erã opavavetéva jaikóva ko yvy ape ári ñanemandu'a oĩha mba'e iporãva ñande jerére. Ha umi mba'e iporãva ñande jerére umi apytépe oĩ umi ñane pehẽngue, péape ñande rogaygua, ha ja'éva España ñe'ẽme la familia. Ha opavavete jaguereko pe ñane pehẽngue. Ndajajúi ñane año ko yvy ape ári, ñande ru ha ñande sy ñande rerúva, ha jaiko hendivekuéra térã sapy'ánte upe rire ñane año ha jaiporavo ambue tapicha ñanemoirũtava ñande rekovépe ha jaha heseve, ág̃a ñane año, ñane año rei ndaikatúi jaiko. Ha péape ápe ahendukaséva peẽme ko che rembiapokuépe hérava che pehẽngue, che rogaygua. Ndaipóringo cheichagua ijaguara ha ovy'avéva, arekógui chendive tekove ahayhuetéva, ha'éva che rogaygua, che pehẽngue añetetéva, akói chemokunu'ũva che rogami porãitépe. Sy, túva, joyke'ykuéra, avei ñane ramói ha jarýi ha'e ñane pehẽngue. Maymaite oñondive jaikova'erã joajúpe, mborayhu ha py'arorýpe jaguata kunu'upópe ñande rekove pukukue. Ñande rogayguángo ha'e ñane pehẽ tuichavéva, akói ñanemoirũva tekove ypy guive, ha tetia'e kane'õ'ỹre ñanerekombo'e opa ára ñandehegui oiko hag̃ua tekove marangatu. Ajépango iporãite ñane korasõ mbohory ñañandúvo chupekuéra iporã ha ivai jave, upévare che ha'e ndaiporiha mamove ñane pehẽngue jojaha ñande rogaygua porãite. Péva upéicharamo umi ñane pehẽnguekuérape, ñande rogayguakuérape g̃uarã. Ha péicha jaha heseve hína kóva ko mba'e guasuete oikóva ha'éva hína arandukakuéra jehechauka, pe aranduka he'ise lívro, ha ko'ápe ore roimehápe José Moniz ndive hína ko Feria del Libro he'i chéve péva ohóta ndaha'éi ko'ág̃a año, upéi ohóta ambue táva rupi, ikatu hag̃uáicha opavave ñande rapichakuéra ohecha, omomba'eguasu ko'ã aranduka porãite jaguerekóva ñane retãme ha avei tapichakuéra, kuimba'e ha kuña haihára, escritores jaguerekóva ko ñane retãme. Heta oĩ mitãrusu, mitãkuña, karai, kuñakarai, hi'aremivéva, ohaíva guaraníme ha castellano-pe, ha umi ohaíva ambue ñe'ẽme avei. Ha péva upéicharamo ko'ápe Feria del Libro-pe, Capel rupive oñemotenondéva, ha'ehaguéicha ko'ápe oimeha hína España haimete Brasil, Paraguayetépe, peteĩ ñemuha guasu peteĩ oĩva ko'ápe Super 6, ikatu peñemboja ko'ápe pejuhúta José Monín-pe omba'apo kyre'ỹ ko'ápe heta aranduka oguereko hína peipotáramo g̃uarã, peguerahami pende rógape, oĩ opaichagua umi ñane retã rembiasakue, oĩ umi oñemoarandúva mitãrusu mitãkuñakuérape g̃uarã, umi ápe ahecha hína ñe'ẽmboyru, diccionario, oĩ umi mbo'ehaópe ojepurúva, hetaiterei aranduka, ag̃uite ahecha hína El Principito guaraníme jepe oĩta ko'ápe. Ha ahecha umi purahéi rehegua, ápe peẽ pehecháta peteĩ héra Mujer intrusa, Por qué el hombre es tan especial he'i ko'ápe. Días más sabios he'i. Heta oĩ, ikatúnte peñemboja ha pemoñemumi avei ko'ápe José mba'apo kyre'ỹna ko'ã mba'e rehe ha hetaiterei mba'e oguereko ohechauka hag̃ua peẽme. Neĩ ha ohasa'amoiténgo pe arete guasúpe ojehecha'amovéva ko ñane retãme. Ndaipóringo pe San Juan áragui tuichavéva. Ñaha'arõ voíngo. Oĩ ndaha'éi voi San Juan rérape San Juan poha'arõva. Jaikuaa porã pe viru ikatuha ñambyaty hína. Ñamyatyrõse jave mbo'ehaópe umi apykakuéra, umi tape sapy'ánte ivaipáramo ñande jaikoha rupi. Pya'e ñañembyaty ha ja'e jajapóva ku San Juan ñambyatýta pirapire jave, ajépa. Ha ko'ág̃a ja ohasa ramoitévo che chemandu'ase San Juan rehe, ha he'i péicha San Juan, Juan marangatu, marangatu oje'e guaraníme santo. Péinango og̃uahẽ ára guasuete ñamomorãháme San Juan arete ha opaite henda rupi ko ñane retãme aty tuichaháicha jahecháta oiko ha vy'a torýpe umi rupi jaháta javy'a hag̃ua oñondivepa. Kakuaa, mitã ha opavavetéva, ñasẽta jaha vy'a guasuhápe, jajuhutahápe ñembosaraita, karréra vosa, páila jeheréi, pelóta tata, guata tata ári, kambuchi joka, hetave apytépe, ombohetia'éta ñande rekove. Upéicha avei jajuhukuaáta tembi'u hete hyakuã asýva, mbeju ha chipa, pajagua maskáda, pastel mandi'o, chipa kavure, chicharõ trenzado ha ambue mba'e jehepajepéva. Korapy guasúpe jahecháta oĩ heta tapicha omoñepyrũva aipo pericón ha upeichahágui oñe'ẽreitýva ijykereguápe ha amo ipahápe peteĩ he'íta Topa pericón ha toñepyrũ polka kyre'ỹ. Péicha jahasa oñondivepa vy'a guasuete ijojaha'ỹva San Juan aretépe. Ja ñanemandu'ávo San Juan rehe ramoiténte ohasáva hi'ára ha jaikuaa hína ko'ág̃a ñaime peteĩ hína pe San Juan oĩta hína heta hendápe San Juan rire. Oĩháicha San Juan mboyve, oĩ avei San Juan rire hína. Ha avei oĩ heta pende apytépe sapy'ánte osẽ aguata'imi, oho amoite okaháre, heñoihague rupi, itáva, ohayhuetéva. Ha pépe jajuhúta ñande heta ñande rapicha sapy'ánte pe oĩva ojehekýiva. Omanóva sapy'ánte pe tape yképe oñembohysýi umi kurusu. Ha umíango iporã avei jahecharamomi ñamomba'eguasu. Katueténgo pépe oĩ peteĩ tapicha ñandereja va'ekue ohóma va'ekue yvy ape árigui. Ha peteĩ jey péicha ojehúkuri chéve ha ajuhu peteĩ kurusumi pe tape yképe. Ha apyta añe'ẽ añemoñe'ẽ aiche ha upe rire ahai ko hérava Kurusu tape. Voi apu'ã aha mba'apo ha péina ajevývo nderehe amaña reime jepiveguáicha tapemi yképe ha che akãme ou ha'eha nde ára mayma jaikuaáva kurusu arete. Mba'e guasuete, ára tuichaite, hetaite hendápe ojejapohápe mba'e porãitéva, kurusu jegua. Hese omano ñande Ru Ra'y, kuimba'e guasu ijojaha'ỹva, Hesu Kirito, ko árape Jára, ipu'akapáva opaite mba'ére. Neañomi reime ku tape yképe, remomandu'a tapicha mano upépe ojehúva. Ka'aru pytũ, ahasa nde ypy rupi, vaicha che renói, ha añemboja ha añesũpehẽme mbeguekatumi che reñembo'emi Tupãme ahupi, hi'ãite ohendu ha toity nde ári ijehovasa, tanemyenyhẽ py'aguapymígui, nderehe amaña kurusu hũmi ao morotĩ, nderehe ojuasa ha nembojegua, ajere amaña ha upeichahágui che resahomi ha juhu upépe tataindypague, pya'e amyendy, kuarahy oñemívo, ombohesape upe ne renda. Apu'ã ha aha, añandu hory che korasõmi, hi'ãiténgo chéve upépe omanóva pytu'u añete ohupytymi. Ha kurusu ha umi umi tenda ojehekýi va'ekue rérape. Ha oĩ avei pe mba'e porã jaguerekóva ñanderechaukáva paraguayoháicha. Jaha jahahápe, ja'évo Paraguáingo ko'ág̃a jehecharamo hína pe ñane retã ambue tetãgui. Ja'évo ñande pytã morotĩ hovy ja'e Paraguái. Ha péva peteĩ poyvi, España ñe'ẽme ja'e bandera. Ha che mandu'ápe ñane retã poyvíre, ahaíva pe kóva ko ñe'ẽpoty he'íva Che retã poyvi porãite asy, péicha ambohéra. Ajépa iporã ha ndaijojahái pe ñande poyvi, yvate ojajáiva, pytã, morotĩ, hovy, overa omimbi, yvága mbytépe, ndorekoivoi imbojojaha, ipype oĩ hapo pypuku guarani ruguy, pyapy mbarete ha ohechauka mayma tapichápe Paraguái ra'y tuicha mba'eha. Che retã poyvi, nde reñongatu Paraguái retã rembiasa guasu, hory che ñe'ã nde rehe amañávo, ahechapaite Paraguái retã rekove mimbi, nde pype opyta Francia, Caballero, Yegros ha Iturbe sapukái guasu. Upéicha avei, ku Solano López araka'eve nomanói va'ekue. Oĩ avei Kavichu Pochy Leõ Guarani Cháko ñorairõme py'aguasuetépe nde rehe ome'ẽva hekove ruguy. Ha che retã poyvi, péina ñembo'y ha ajesaupi amo yvatete ahecha reime reñemyatymói nandejojahái, nereñeme'ẽi, nereñakãitýi ha nereñesũi. Rejepytaso, rehupi nakã, rejupi yvate, araka'eve nderepamo'ãi, aikuaágui nde tuicha mba'eha. Che korasõkuágui ñe'ẽ porãita péina anohẽ ha kane'õ'ỹre che jepopetépe ndéve aikuave'ẽ che retã poyvi porãite asy. Péva ñanemandu'ávo ha chemandu'ávo ñane retã rechaukaha ha'éva pe ñane retã poyvi, la bandera paraguaya. Ñande paraguayo ñande rekópe jahayhuva'erã ko ñane retã ha ñamba'apova'erã hesehápe ikatu hag̃uáicha ára ha ára ñamongakuaave ko ñane retã, ñamoporãve ha ikatuvéramo jaiko tekojojápe, py'aguapýpe ha tekoporãme opavavetéva. Opavavetéva ñande sy ha ñande ru. Ha opavavetéva ñamomba'eguasu ñande sy ha ñamomba'eguasu ñande rúpe avei. Oĩ sapy'ánte oguerekóva ijyke rehe itúva ha isýva. Iporãiténgo upe mba'e ajéva. Ikatu jave ñañemboja, ñañañuã, ñañomongeta hendive, taha'e ñande sy, taha'e ñande ru. Oimeraẽva mokõivévandi, ajépa jaiko vy'apópe ñañeñandu porã. Ha oĩ avei umi tapicha ndoguerekovéimava itúva térã isýpe. Ha ojehu péicha avei cherehe, omanórõ che sy, ha ahai chupe peteĩ ñe'ẽpoty. Ha chéve g̃uarã ikatu peteĩ mandu'ami jajapo opavavete umi ñande sy ojehekýivape, umía rérape. Ambohéra mbyja pyahumi, mbyja he'ise estrella, pyahumi, la estrella nueva. Peteĩ asaje nde resa emboty ha rejehekýi ne ã morotĩ isãso añete ha py'aguapýpe oveve yvate resẽ nde rete nde retégui reho rehoite oiko ndehegui mbyja pyahumi upe apyra'ỹme yvy mara'ỹme ñande ru retãme. Ne ã hesakã, ne ã overa, ne ã omimbi, ojajái asy, ha yvate ojupívo, iku'i okukúi ha mbeguekatu oguejy oike ha ojehaitypo ore korasõme, reikove hag̃ua jepivérõguáicha ore rekovépe. Ne ã ku'ikue opytáta upépe mborayhu pa'ũme ára opa peve, ha upe oĩhágui ohesapemíta ore raperã ha oresãmbyhýta jehasa vai ha jehasa porãme. Ñañánte omanóva, teko ndeichagua imarangatúva, overa omimbíva, nomanói voi. Reikórõ guare rejapopaitéma nde raperãmi, mandu'a porã nde rekovemígui ore ropytáma tapiaite g̃uarã. Maitei rory ndéve amog̃uahẽ ha ndéve ha'e opaite mba'e hekokatuha, rejapopaite rejapova'erã ha py'apy'ỹre regue ore apytégui ha reko repáy mbyjaita apytépe, tenda porãite ha ijojaha'ỹva oñembyatyhápe imarangatúva ñande Rupehẽ. Péva upéicharamo umi ñande sykuéra, umi ojehekýivama va'ekue g̃uarã, ajépa, umi omanóvape, peteĩ mandu'ami avei. Ha heta jey oĩ ñande apytépe ohasa porãva, oiko porãva, oĩ sapy'ánte iviru hetáva, ha péicha avei hovái umi ohasa asýva, ndaivirúiva, oguerekóiva pirapire. Ha umívape ningo hi'ã opavavete jahechakuaami. Nde reguerekóvango ha hembýramo ndéve reme'ẽ'arã nde rapichápe. Ndikatúi nerakate'ỹvo, ndikatúi ñanerakate'ỹvo mba'eve mba'ére. Opavavéngo jaju ko'ápe javy'a hag̃ua, ñande py'aguapy hag̃ua, ha hi'ãiteva'erãngo jajohechakuaami. Ha pe jajohechakuaa he'ise hína pe jahasa asy jave ñambohasami ñande po ñande rapichakuérape. Ha umíva rérape mbahai va'ekue ko hérava Eme'ẽ. Eme'ẽna che angirũ, eme'ẽ nde rapichápe virumi reguerekóva tahesa'i térã heta, enohẽ ne korasõgui, ehypýi mborayhumíme ha chupe embohasa. Eme'ẽrõ kunu'ũme, nde rekove omimbíta, ne ñe'ã hory asýta, ne angami ojajáita, ha py'aguapy nde apyhýta. Rehendúvo tapichápe aguyje he'ívo ndéve. Aníke nde resarái, opa mba'e ñame'ẽva ojevýta katuete. Upévarengo ha'e ñande Ru, upévango ha'e ñande Ru rembiapoite. Ko árape ejapo hese ha ko'ẽrõ rerehéta. Pévango pe oje'éva voi, opa mba'e ñame'ẽva iporãva ha ivaíva ikatu ojevy. Iporãvénte ñame'ẽ pe iporãva ani hag̃ua ñame'ẽramo pe ivaíva ojevýta ñande ivaíva. Péva ndajaipotái va'erã, avaite ndoipotái upéva. Ha ha'ehaguéicha peẽme heta mba'ére ko'ápe ikatu ñañe'ẽ, heta mba'e jaguereko pe ñande rekovépe, pe ñande rekohápe, ñande jerére. Ha chéngo añeha'ã sapy'apy'a péicha ajesareko, amaña pe aikoha rupi ha peichahápe aiporavo mba'érepa haíta. Oiméramo ojejerure mba'e che ajéva, oĩ sapy'ánte ojeruréva che añeha'ãmbaite avei ahai ikatumiháicha. Sapy'ánte osẽ porã chéve, sapy'ánte katu vai vaimi ág̃a añeha'ãmbaiténgo osẽ porã hag̃ua. Ha ha'e jeýta peẽme ko'ápe ahenduka hína peẽme José Monín he'i che jumína ko'ápe ahendukamína hembiapokue, péva ajapóva hína ko'ápe. Aguapy hína ko'ápe ohendu ha peẽ ore recha avei peteĩ maiteimi opavavete oiméva Facebook-pe taha'e ha'éva tapichakuéra peiméva ko yvy ape ári. Jepémo ikatu okápe ho'ysã ko'ápe ñaimévo yvy apytépe hakuvevymi hína ko ñande rekove. Ha iporã tuichaha ijapukavy. Oĩ sapy'ánte hovasyeterei ajéva. Ha iporã va'erã ijapukavy pe ikatu jave ome'ẽ jave ñandéve ñande rekove japukami va'erã. Ha ko'ág̃a ohai va'ekue pukavy rérape, ha ambohéra voi pukavy. Pukavy niko ñane ã ñe'ẽ. Pukavy rupi ñane ã oñanduka ivy'a. Japukavy jave ñane ãnga hory, ñane ãnga hetia'e, ñane ãnga ipy'aguapy, ñane ã oñeñandu porã, ñane ã hekokatu. Pukavy rupi ñane ã ñande rypýi imborayhúpe, mborayhu potĩ, mborayhu sakã, mborayhu añete, Tupã mborayhu. Japukavývo ñane ã overa, ñane ã omimbi, ñane ã ojajái. Japukavýpe, japukavýke opavavetépe ha ñamyenyhẽ yvy mborayhu ha vy'apavẽgui. Ha japukavýramo ikatu ñamyenyhẽ ko yvy, ko yvóra. Yvóra he'ise mundo hína. Mborayhu ha vy'apavẽgui, upéva iporã ha jajapomi. Hetáma ñañorairõ, hetáma jaiko vai he'iháicha purahéi, hi'ãngo jaiko porãmi, jaiko vy'ápe, jekupytýpe, jajoecharamo. Ha avei je'i che mandu'a pe kuña ajéva, ha che mandu'a che sýre omanóma va'ekue, ha ko'ág̃ango che mandu'asemi avei umi kuñakarai okarayguáre. Ikuña pyapy, kuña mbarete jaguerekóva ko ñane retãme, opyryrỹiva ojapóva opaite mba'e ikatu ha ikatu'ỹva sapy'ánte hogayguáre, imembykuérare. Ha péva hína pe kuña, pe kuña okaragua. Ha hérape ahai va'ekue ko ñe'ẽpoty péicha he'íva. Kuña okaraygua, kuña pyapy, kuña kyre'ỹ, kuña retia'e, kuña pyryrỹi, kuña ogajára, che retã jegua. Voi repu'ã ko'ẽtĩ jave, ne ko'ẽ porã, nde py'arory, rejepe'ava, reho tataypýpe, rekay'u'imi, resẽ korapýpe, reme'ẽ hi'upy ne rymbamimíme, kure, ryguasu, Upégui reho reñami vaka ha kamby akumi regueropojái ne pehẽnguemíme, nde róga jere reitypeipa ha remoñe'ẽ umi nde yvoty. Nde rapykuerépe opaite mba'e omimbi ojajái, overa hendy. Upéi rejapo asaje g̃uarã tembi'u hetéva, kumanda, avati, mandi'o jety, kesu tupi'a ha sakarõmi. Nde pórupi ohasávo, che yvykuéra oiko hi'upy hesãiva ha omombaretéva maymáva rete. Asaje rire kuarahy timíme, reho amo huguápe ku ysyrymi ro'ysã asýpe havõmi nde pópe rejohéi ao itakyry ári reipetepete emoñapymi ha reipokapoka Ha kapi'ipépe remyasãi porã, upéi ikambávo rejupa hese, remohendapa ha nde rogami henyhẽmbaite pacholi ryakuãgui, upéi reguapy ipiro'yvehápe, reterere'u ha upe aja nde rehe ojere ha ne retũmba umi ne memby. Upéva ojehúvo reñandu vy'a ijojaha'ỹva. Péva ha'e haguéicha hína pe kuña katupyryete rérape g̃uarã ahendukáva peẽme. Ha avei pe ha'e haguéicha angete umi okaraygua kuimba'e kuña oikóva ngo avei omomba'eguasu pe hekoha, pe ñande rekoha. Ha upévare ahaíkuri peteĩ ñe'ẽpoty tekoha rehegua, ahendukátava ko'ág̃a peẽme. Tekoha niko iporã, upéva ñane renda, ipypéngo henyhẽ opaichagua tekove, michĩmíva ha tuicháva, heñói ha okakuaáva, omano ha heñói jeýva, tapia péicha ojehu. Tekove ha tekoha peteĩnte hembiasa, ýpe ñañepyrũ, yvy ape ári jaiko, yvytu ñanemoingo ha tata ñanembyaku, umiva'ỹre ndaipóri tekove ha tekoha. Tekohápe jajuhu ka'avo neporãmbáva, mymbamimi ha'etéva, ita, yvyty ha ysyry, Ápe ha pépe oĩ yvoty porã porã ha jahahápe ñahendu guyramimi purahéi. Ipahápe oĩ avei tekoha rerekuaite, umíva hína ñande yvypóra avakuéra jaipurúva tekoha ipype jaiko hag̃ua, vy'a ha mborayhupópe tesãi ha tekojoajúpe. Ajépa iporãite tekoha ñane renda, aníkena jaheja imeg̃ua ha omano, upe mba'e ojehúrõ avei ñande jaguéta aipórõ tapichakuéra ñanerakate'ỹke hese. Péva tekohápe g̃uarã. Ha avei hi'ã peichahágui ha'e haguéicha peẽme ñambohetia'e tapichakuérape umi sapy'ánte oñeñandu vaíva ipy'akangývape g̃uarã ahaíva'ekue ko hérava UAK. Sapy'ánte ngore'a yvykua pypukuetépe nde rete osyryry oñembota ápe ha pépe ha upekuévo reñandu reñenupã vaipa ha pya'e reho repa yvykua opaitehápe, vaicha ndéve og̃uahẽha nde rekove pahami. Ndaupéichai che angirũ, aníke reñeme'ẽ ne rasẽ meve ikatu ha nde resay tyky tykýpe remopotĩ nangami. Ha upéike emaña amo ne korasõ mbytépe, upépe oĩ pu'aka nde voi reguerekóva, heta árante ohasa, chupe nereñandúi ha chugui nderesarái. Epay jeýke che angirũ, epu'ã jetyvyro, ne'ĩra og̃uahẽ pe ára ko'águi reho hag̃ua, oĩ gueteri yvy ári heta ne rembiaporã. Eguatáke che angirũ, embopyahu nde reko, emyasãi ne mborayhu, eñeha'ãke evy'a, epukáke opavavépe, emba'apo mbareteve, ani reñeme'ẽ kaiguépe, arapýngo iporã, tekovéngo iporã, nde rekohángo iporã ha nde avei neporã. Mborayhu ha tetia'e opa mba'e omonguera, upévare roñatõi ha ndéve ha'e jey aníke reñeme'ẽ che angirũ rohayhuetéva, oimérõ reikotevẽ ápe añembo'ýma nde ykére. Opavavéngo jahasa opaichagua ñepysãngáre ha umi mba'e ojehu vove jaipurúke pu'aka, jaipurúke mbarete, jaipurúke mborayhu ha jajeroviáke yvateguáre oĩva ñandejupe ha ñande rekove omyenyhẽva mborayhu, pu'aka ha tetia'égui. Upéicharamo pu'aka opavavépe, pe ñaikotevẽva ko'ág̃a oĩ rehe ko mba'asy vaiete, oĩ heta sapy'ánte ohasa asýva, ha chénte ha'e opavavépe tuichahápe pu'aka ha ñande jaipotáramo ikatu upéva ñamotenonde ha jaiko porãve ñane resãipe ñane apytu'ũme. Ha avei oĩ hína kuehe ko'ápe ho'ysã, oĩ heta ñande rapicha tapére ajéva mba'ejeruréva hína ha umívagui ndikatúi ñanderesarái. Mboriahu reko, ndaha'éiramo mba'e iporãmba jepéva tekotevẽ jahechakuaami ñande rapichakuérape. Mboriahu reko naiporãiete, óga ndorekói, tapére oiko, ohasa ro'y, y'uhéi vare'a, ao soromi hete oñuã, mba'e rembyre chupe ohupyty, mba'e ipyahúva ha'e ndoikuaái. Opaite oikoha rupi, ijyva ypyso ha jepe motĩ Pytyvõ ojerure. Sapy'apy'a tapicha ojuhu ipy'aporãva ha kunu'upópe chupe oipehe'ã tembi'u ha ao. Mboriahúngo hína Tupã mba'ejára ha jepémo upéicha vaichatevoi chugui hesarái ñande apohare ha tyre'ỹmi ichupe oheja ko yvy apére. Tesay, tasẽ, Teko kane'õ chupe omoirũ, ha'e ndoikuaái teko porãve. Ichupe g̃uarã ndaipóri vy'a, ajépa ivai, ajépa imarã, ajépa ipohýi, ajépa ijay, ajépa iky'a, ajépa hasy, mboriahu reko. Ha'epaitéma peẽme ko'ápe. Ajépa ivai, ajépa imarã, ajépa ipohýi, ajépa ijay, ajépa iky'a, ajépa hasy poriahureko. Hi'ãite va'erãngo opavavetépe ohupyty pe tekojoja ha péva pe ne'ĩra jaguerekóva ko yvy ape ári. Ha upévare tekotevẽ ñañopytyvõ jajohecha ramo. Ha'e haguéicha peẽme ko ka'arúpe ko'ápe iñypytũ ñepyrũ hína ha roime José Moni ndive, ha'éva hína Feria del Libro ko Super 6 oĩva España ha aimetete Brasil, ko táva guasu Paraguaýpe. Ha rog̃uahẽkuri hendie peteĩ ñe'ẽme ikatu hag̃uáicha ko ka'arúva añemboja ko'ápe, ha'e haguéicha peẽme añepyrũvo che sy réra David Galeano Olivera, ha guarani ñe'ẽ mbo'ehára, ha upekuévo ahaimimi péicha. Ndaikuaái voi ha'épa ñe'ẽpoty térãpa umi pahápe mba'épa, ág̃a ahaiha ahai ajépa, ha peichahápe ahenduka peẽme ko ka'arúpe hína. Ha añete oiméma umíva katuete umi mombyryvépe ñande recha oĩva pe tata ypýpe hína omoĩma pe páva pe y ha ombosako'íma hína pe ka'ay. Hi'akumía sapy'ántengo oĩ heta noñandúiva voi hakuha hína pe ka'ay. Che yma che mitãme aitypa che ramói che abuélope ha che ja'o aipámi. Araka'eve voíngo ndahakupái chupe. Chéngo akaipa amoĩ pe aha'ãimi che che jurúpe ha akaipa ha'e katu nahániri. Che ja'o he'i che ndahakúi voíngo he'i chéve. Ha peichahápe ahendukase peẽme kóva ko hérava ka'ay. Amoite okaháre ha tavaguasúpe peteĩ mba'énte ñanembojoja, ko'ẽmi jave jaheka chupe ñande jaheka chupe ñande retemi ombyaku hag̃ua, upéva ko hína che rapichakuéra ku ka'aymi hyjúi hyjuipáva, kuarahy pytũndi ombohetia'éva maymáva mayma tapichápe. Ku ro'y jave heta yvypóra heko mboriahúva ikatumiháicha tuicha oñeha'ã ro'y ombotavy, ko'ẽ mboyvemi oĩma opu'ãva ha tata ypýpe oho ojepe'e, tata ohapyña, tuicha ojepota, pya'éma omoĩ kupáva hũmi, mbeguemi pe y opupu ohóvo sy ha tuvami, tamói ha jarýi, apykape ári, tatami jerére, iko'ẽ jeýma. Maitei rory ojupe ome'ẽ Tupã reraitépe ára oñepyrũ. Ku imitãvéva oitykuava'erã. va'erã, ha peteĩ teĩme ogueropojái, tamói ha jarýi jepiverõguáicha, ka'ay oha'ã ha jepe opupu ijurupekuéra ne'ĩra haku. Péichango iko'ẽ ñane retãygua ka'ay ipópe amo arasẽme, hesemi omoĩ ohecha hag̃ua kuarahy resẽ, ipytu akúpe ombyaku añetéta yvy ñande róga, ka'aru pytũvo, kuarahy oñemívo, jahecha jeýta tataypy jerére ñane pehẽngue. Ka'ay ipópe, korasõ rorýpe ñande Ru pavẽme aguyje ome'ẽta jepiverõguáicha ko ára og̃uahẽre ijapypemi. Péva peteĩ mandu'a ka'ay rehegua. Ha mokõi mbohapýntema hemby ahendukáta hína peẽme ha péa peteĩ ahendukaséva peẽme ningo héra Mboriahu Póncho. Ajépa péa ko'ág̃a rovyete rehe heta ñande rapicha oñemboja oñembojávo pe ko'ẽ oñandu pe kuarahy, pe kuarahýgui oiko peteĩ ao aku, ajépa, ombyakúva pe ñane retẽ. Ange pyhare opaite henda rupi ru'yeterei heta tapicha ko ñane retãme ohasa asy. Umíva ko hína akóinte oikóva mborayhu poguýpe, mboriahu poguýpe. Aravo hasa ha péinama iko'ẽ tataypy jerére, ogaygua oguapy jepe'e porãme, ha ka'a'ymíre ombyaku hete ha ro'y ombotavy. Upéi mbeguemi amo ára rembépe jahecha osẽ mba'e neporãva, kuarahy rendy, ojupi-jupi ha iñapysẽ, upévango hína mboriahumi póncho, ipytu rorýpe ro'y ombohasáva ha ombohetia'éva mayma tapichápe. Ajéiko iporã ko'ãicha jave kuarahy pytu, kuarahy mimbi, kuarahy vera, kuarahy jajái, mboriahu irũ, mboriahu jarýi, mboriahumi póncho, kuarahýngo hína amo hapoitépe tesãi me'ẽha, tesãi reruha, kuarahy rupi ro'y ohasa, ro'y itĩndy, ro'y itapykue pyhare peve. He'ise hína ag̃aite ñañandutaha hína ro'y kuehe ro'yvéta ko árape he'i. Ha upévare ha'e haguéicha peẽme opakuete omahína himetete ahendukase ko mba'e jerure pe yvateguápe ajapótava ko'ág̃a, ahendukase peẽme. Ambohéra kuri Tupã ha chupe ajerure kóicha. Tupã opaite mba'e pende pu'akapáva, ndéve ajerure ko pyharemi ho'ysãitehápe, reme'ẽ hag̃ua tapicha mimi tapére oguatáva ha yty apytépe tembi'u ohekáva, upéicha avei umi hoga'ỹva, pynandi oikóva ao pererĩre ha oñandu añetéva ko ro'y pytu. Eme'ẽ chupekuéra hi'upy ao ha tenda kumíva opytu'u hag̃ua, aníke Tupã umi tapichágui nderesarái, upe mba'emínte ndéve ajerure. Ha ha'ehaguéicha peẽme ko'ápe peteĩve ha pe ipahapegua, pe kóa hai ha andukase peẽme mokõive ñe'ẽme. Ambohéra chupe ñe'ẽpoty, poesía, mba'éva chéve g̃uarã. Ha he'i péicha, Ã, alma. Che ã, mi alma. Che ã ayvu, la voz de mi alma. Che ã ayvu ojaitypo che retemíme, la voz de mi alma anidó en mi cuerpo. Upépe hoky, hapo, okakuaa, ipoty ha hi'a. Allí brotó, tuvo raíz, creció, tuvo flores y frutos. Hi'aju, maduró. Opu ha iñasãi, estalló y se esparció. Henyhẽ mborayhúgui, plena de amor. Che ãme heñói, otytýi ha osẽ che ã ayvumimi. En mi corazón nacieron, palpitaron y de allí salieron palabras de mi alma. Ñe'ẽ hesãiva, palabras sanas. Ñe'ẽ rory, palabras alegres. Ñe'ẽ porã, palabras bonitas. Ñe'ẽngatu, palabras perfectas. Ñe'ẽ isãsóva, palabras libres. Che ã ñe'ẽ, palabras de mi alma. Che ã yvoty, mis palabras florecidas. Che ñe'ẽ poty, mis poesías. Y como les decía, en el final, al agradecer acá al querido amigo José Monín por este espacio y a través de este espacio poder comunicarnos con tanta gente en esta tarde fría, quiero despedirme haciéndoles escuchar una poesía que está dedicada a nuestra patria, al Paraguay, y sobre todo pensando en una patria mejor que la que, lo que todos, la que todos deseamos vivir. Yo le puse por nombre Ñambopyahu Paraguay. Ha péva upéicharamo ahendukávo peẽme, ame'ẽ avei opavavetévape che aguyjevete, ikatu rehe ko ka'aguýpe orerendu. Ha ahechái peẽme pe arateĩ oúvape, el domingo próximo, próximo domingo, 4 de julio, desde las 4 de la tarde, aquí en este mismo lugar, en la Feria del Libro, aquí en la Avenida España, casi Brasil, en pleno centro de Asunción, en el Super 6, en la Feria del Libro vamos a estar con los miembros de la Casa del Escritor Escrito Droga, una agremiación de escritores que en Paraguay se dedican a la actividad literaria. Entonces, con varios de los miembros vamos a estar nuevamente aquí compartiendo con José en este espacio que en este momento se está llevando adelante la Feria del Libro, con el oficio de la capella, ¿verdad? Entonces, aguyje ndéve José, ikatu rehe ko ka'arúpe reme'ẽ che ko juruja ko pa'ũ ikatu hag̃uáicha ñamog̃uahẽmi tapichakuérape ko'ã ñe'ẽpoty. Avei ko'ápe chemoirũ hína che rembireko Sabina, ha roju oñondive ko'ápe ha roñomongeta, roñomongeta kyre'ỹ kuri José ndive roñepyrũ mboyve. He'i péicha ko ipahapegua ha heseve ame'ẽ peẽme che aguyje ha jajuecha jey peve amo pe rire avei. Ñambopyahu Paraguái. Og̃uahẽma ára che retãyguakuéra ñañomoĩmbávo peteĩ ñe'ẽme ha ñambopyahu ñane retãmi, mba'apojojápe, oñondivepa, jahupi yvate ha ko'ẽ ko'ẽre taimbareteve ha amo yvate yvága ru'ãme tojajái asy Paraguái pyahu. Oñondivepa, ñamongusuve, monda, pokarẽ ha opaichagua teko tujueta ha hekoviakuéra tañamopu'ã Paraguái pyahu okakuaahápe mborayhu añete, teko hesakãva, overa omimbíva ha henyhẽtéva tekove porãgui. Néike, néike, che retãyguami, jajepytasóke ikatu hag̃uáicha ñamombarete, ñamotenonde Paraguái porã, Paraguái rory, Paraguái hesãi ha iñarandúva, Paraguái pyahu, mayma jaipotáva ñandéve g̃uarã, ojaitypohápe teko porãve, teko jojaite ha opaite mba'e iporã porãva. Ñande pópe oĩ ikatu hag̃uáicha oñondivepa ko ára guive jaipykúi tape ohenonde'áva ko'ẽ pyahuete iñapysẽháme tetã porãite, Paraguái pyahu, arete guive mayma jahekáva ha otytyimeméva ñane korasõme, Paraguái porã ha ijykyetéva ndorekoivoíva imbojojaha, néike tetãygua, jajetyvyróke ha ñamoañete Paraguái pyahu. Aguyjevete maymavépe.